Yeah, it's your boy Maxi. Khanri yoh pho? O da Khanri wan, man chem mo, ta min thai wan pho. Le ke do chpha se. O tæ le nang teng ke hi. Tæ ha yung em tu mo, dang em thaw lai mo. Sñiaw nang nei, dang la yaw yow pho, tawa ha nga sa ka bei la yaw. Tæ pha wan tu la yaw pha re. O, nga ka bei lai pho. To nga dang lai sthat o chibet. Pha katni yow suk o pha. Kop sar em dress ñiaw si pho. Katni nai tæ kam tæ hi. Mo de em khrop mo chawi. Yow pang ka re, i re man kam cha i. Uste na de, katu maya pho yow wan le. Wa pyrkhat re man kam tu. Man maya pyrkhat maya le, man dang em jingmut re ku maya hok, em kan hi re man. To i snai wa ong pho, man em yak de ka bru tæ, em jingmut hi re. Kamwa lor ni e pha, kamnu skit poi chawei lait phi. Tip sa phi dep ka ya pho kamnu nu se. Hello, Sundre. Hi. Yo, phi? Sundre, bun kam wa tæ phi bun chai yo wa tæ. O, tæ kwah o chan phi tæ, tæ yoh por phi lai chan tæ. Tæ tæ yoh re yoh phi bun kam wa tæ yoh. Phi ar maya phi nga mo? Maya ba yoh. Tæ na maya phi nga wan chem nga tæ no. Wan hap sa pher nga nga da ang phi bun kam wa tæ, wei wi le um chai ya bei. Nga sñiaw kamtæ ba i daw phi nga, tæ du ym yoh pre chem nga, tæ bha i delete ki number phone mo. Tæ win le bitak ki phone hi nga nga le delete wa i phi tæ. Phi le boi maya hadai re nga, nga le maya hadai re phi na du ym tu. Bon, ki ang phi man tæ, nga em du kwah o jngai i. Nga da ang phi le, nga chai le phi le, nga ang phi. Tæ to wa tæ le, la chrai ra phi u la katæ. Katæ boi lai tæ re em res mo ba nga lai phi pyndam to. Wan, wan. Ish. Manda phone le em rap i wat u. Ish, ya ki cha man wan kamni. Man ki por i wat. O, han phi ya itæ i daw i jngai phi. O, ste itæ i daw. O, ya ki, mem dei phone pho u tei por. Ya pho phone ba u tei por, tangwa dei block ki number se. Kin mo yo, tei por sñiaw si pho, wa ju ong pho, um ye de o maling. Katni wan nang kin mo i pho. Katni tæ re slem marai por tæ, mem dei kin mo o. Tang itu i por le wa, tang maya ra o ta o nga syndat syndat a kam tu. Kam tæ pho tæ maya da o maling. Katni tæ da wir tæ maya o, sñiaw si le katni em de re. Tæ da kot hi paka nong sñiaw si, kat dei tu, bun bun bnai du nei bha yong o. Tæ se katni tæ tang kynmaw tu i por le sñiaw kwah de le. Tang tu ka sngi nong, le ke u Soni chong i, parum u spha yong pha chaphang won, ong u silet ha won na pynlai u pha. Tæ ong u pan number phone ro u pha la o, tæ boi dang phone u pha sim stem lui. Tip bom tharai jan phone nga tu bru ne bha kharm sim hu. Ong a pho se, man sñiaw tho u bru i jingbakla yong o, dang phone u pha se, mar pan number phone u pha le. Katæ le, da slem mara ye ni ni, ej nga lai o, wei dang lai cha um. Tæ chem mani. O, tom tæ. Hawa thiah, hawa chong, i dur yong pha wa wan. Tæ swa kynmoo chka chynring, silet o katni, toh pynlait ka tæ por, khlem daw, khlem daw. Tip ma di phone ka katni, receive phone ko ngam ai. Kattæ le, eit mat pyrchang o. Hello, Chynring. Hi. Yei tæ cha? Nga u wan. O, tæ yei wan thei? Mut ong i phi, kwah phi yow, kwah o chem phi, tæ yoh por phi mo la chem nga. Kamno i tæ dang kwah i phi mo chem nga. Nga kattæ yoh por chem phi. Lada ym yoh por phi wan, tæ eit wan dang ha yung phi nong, kwah o khana parom phi. Ho, boi wan re, yei tæ kwah phi ong i nga, tæ ong kattæ le. Oho, eit wan boi ha yung phi kattæ, kwah o klam i phi mar khman. Boi wan re kattæ bun bru ra ha yung i. Tæ kattæ le lada em kam ra phi nga, tæ ong hei no i thaw i wan. Wan i tu i thaw wa ju i chem i tu ha dan bol thymmai. O, tom tæ yoh wan no kattæ. To. Ki phah phi nga chini sa i wan kwah phi ong. Chynring, mut ong i phi, kwah bing o wan phi ha jingim nga, sa chisien. Yoh man bing phi kam ngo maya, kam ngo nongpyntngen nga. Sñiawbha map i tæ jingbakla nga waroh, klam chrai, klam jhar i phi tæ por wa da dep. Tæ kyrpad i phi, sñiawbha pdiang nga, sa chisien, yoh man bing o, kamwa maya ong phi. Wan, wym poi pyrkhat o, u mih bing kam i tæ kyntien na u thylliej yong phi. Wei wym ha sa le, u dang kynmoo biang phi nga, sa chisien ha jingim yong phi. Itu i por eit phi nga, yoh tip phi, sñiawsih kthang bha mynsiem na, da ki bun bun sngi, bun bun bnai. Ka jingim yong nga, sñiaw em ko hapoh ka jingdum. Man ka miet yoh luti ya, da phone, da tek phi nga hon. Sep ai tu yoh luti yong nga waroh. Ym em wa tek, ym em wa phone nga. Tæ haw kut sñiawthooh o, itu i por ym em thaw de nga hapoh mynsiem yong phi. Tæ ha phone o, kamwa man, kam eit phi nga. Tæ katni ym em de tæ i sñiaw i maya i phi tang khajak le. Ha mynsiem yong nga, tæ wan, ym sñiaw phær nga, ym ye de o u man kam kawa maya ka yong phi sa chisien. Chynring, sñiawthooh o wa da bakla, tangwa kyrpad phi sñiawbha pdiang nga sa chisien, kamwa nyngkong ki sngi pdiang phi nga, maya phi nga. Kular le ym sñiawsih de phi, ini chakhmat maya o du phi. Wan, ha ka sien kawa nyngkong, man ko kawa suk bha ya nga u pdiang u maya i phi. Ym em i tæ sñiawthut, sñiaw artatien hei jingim yong nga. Tangwa kamwa pynsñiawsih phi ya nga ha kitu ki sngi kiwa da dep, pynman ko ya nga da ki bun bun sngi, bun bun bnai, tæ ye phi u mylli. Tæ ha ka sien kawa ar, wan tyrwa phi ye maya le, nga hap pyrkhat o da ki bun bun sngi, bun bun bnai, boi tæ ye o u rai ye tæ wa ong phi. Tæ boi le se, boi ym ye o u e ka rai ya phi. Tæ ong oi phi, ham yang, ham chaniah ha i tæ i maya iwa dang sñiaw artatien. Chynring, sñiawthooh o waroh tæ ktien klam phi nga. Phi ya ym ye phi nga mo pdiang sa chisien ha jingim yong phi. Wan, ka um kawa dep noh na class cha khyndaw, ma ong phi ka u him sa chisien ym yoh de phi ka. Neibhah da ngam ko chapoh khyndaw. Tæ hap theh phi da kawi, yoh phi pynemkam. Tæ kamjooh kani yei ko u man hei jingim yong i. I maya dep e ya phi le, da noh phi ki. Wa myntoi u thooh biang phi ki sa chisien, neibhah ym yoh de phi ki. Tæ hap thooh phi da kawi wan kawa maya ya phi hei jingim yong phi. Tæ wan chong suk phi, nga le suk lai ya. Chynring, i khih ye hok dei phi re ma map. Oho, ym em thaw de phi ha mynsiem yong nga. Tæ kani ka sngi le man ko ka sngi kawa khatduh u ya klam i chaphang i maya. Tæ chong suk phi, sa chisien nga da lai ya.